Азия оҕолор алтыс норуоттар кырдыларынааҕы спортивнай оонньуу уотун эстафетата Эбээн Бытантай улууһугар тиийдэ. Эбээн Бытантай уонна Дьааҥы улуустар кыраныыссаларыгар Дьааҥы улууһун бочуоттаах олохтооҕо Дмитрий Горохов салайааччылаах спортсменнар бөлөхтөр уоту туттарда. Эбээн Бытантай улууһун спортсменнар кыраныыссаттан 10 көс сүүрэн кэлэн олохтоохторго кэрэ историческай суолталаах түгэни бэлэхтээтилэр. Бу тэрээһиҥҥэ оҕо уһуйааннарыгын иитиллээччилэригэр тиийэ кытыннылар. Ол иһин бу уоту Үгэһиин нэһилиэгэр киллэрэрбитигэр көҥүллээ. Бу күннэргэ Чурапчыга Арчы дьиэтигэр бэрт сэргэх дьаһал буолла. Саха сирэ хаһыат главнай редактора Чокуур Гаврильев ааҕааччылары кытта көрүстэ. Кэлбит дьон кэлин кэмҥэ бу хаһыат олус тупсубутун, уопсастыба олоҕор сабыдыала улааппытын бэлиэтээтилэр. Хаһыат сүрүн уратытынан ааҕааччыны сырдыкка, үчүгэйгэ туһаайыыта буолар. Ис хоһоонун көстүүтүн тосту тупсарбыта харахха быраҕыллар. Ааҕааччыларбын кытта көрсөн олус диэн астынным. Биһи маннык тэрээһиннэрбит улуус аайы буолаллар. Бу кэлэр нэһилиэҕэ эмиэ улууска дэриэбинэлэри кэриэһэр диэн эмиэ оҥоруохпут. Санаа атастаһыыта биһи хаһыаппыт сайдарыгар төһүү күүс буолар, онон биһи ааҕааччыларбыт санаатын ылыахпыт, истиэхпит уонна туһаныахпыт диэн эрэнэбин. Эминэн-томунан хааччыллыыга анал идэлээх үлэһиттэри бэлэмнээн эмиэ тутаах суолталаах. Күн бүгүн республика фармацевтара икки үөрэх тэрилтэтигэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка уонна Дьокуускайдааҕы медицина колледжыгар бэлэмнииллэр. Маныаха орто анал үөрэх кыһатын бу аас 25 фармацевт бүтэрэн диплом ылыаҕа. Екатерина Аммосова салгыыр. Билигин билим порошокпутун ууга суруйахпыт, эмпитин оҥоруохпут. Медицина колледжын иккис кууруһун студеннара өскөтүн былырыын фармация туһунан уопсай билсибит буоллахтарына, бу сылтан лаппа дириҥэтэн медицинскэй препараттар хайдах оҥоһуллалларын, састааптарын үөрэтэллэр. Ону ааһан илиилэринэн тутан-хабан, эм суурадаһынан кутан боруобалаан көрөллөр. Он самый основной улаана технология болар. Технология изготовления лекарственных форм. Ону эмиэ хайда оҥороҕуҥа мааһы, сөпкө хайда буккуйарга, раствору хайдах оҥорорго үөрэтэллэр. Эмтэр туһунан элбэҕи биллим. Билбэт докторбын не курдук. Порошок оҥорорго, раствор хайдах упаковкалыырга эҥин үөрэннибит. Фармация салаатыгар үөрэх болдьоҕо үс сыл. Онуоха практика программа быстыбат сорҕото эппиэттээх кэрчигэ. Студеннар сайынын эмтээх оту хомуйаллар, үөрэтэллэр. Кыһыҥҥы кэмҥэ куорат аптекаларыгар сылдьаллар. Препараттары хайдах хранить гыналларгын үөрэтэҕин, хайдах атыылыыргын, хайдах сүбэлээн биэрэргин, хайдах кэпсииргин, уонна кассаҕа хайдах үлэлииргин үөрэтэллэр. Медицина колледжыгар фармация салаата 1954 сыллаахха арыллыбыта. Ол кэннэ үлэтэ тохтоон баран 2005 сыллаахха сөргүтүллүбүтэ. Быйыл орто анал үөрэх кыһатын 25 фармацевт бүтэрэн диплом ылыахтаах. Выпускниктарбыт оттон үлэнэн хаччыллаллар, оройуоннарынан бараллар, манна куорат аптекаларыгар ханна баҕарар үлэҕэ устроюсь буолаллар уонна үөрэххэ киирээччилэр эмиэ бааллар. Урут да билигин да эми оҥоруу уонна хааччыллыы тутаах суолталаах. Республикаҕа билигин эми-тому 924 сиргэ атыылыыллар. Бу аптекалар, киоскалар уонна дьоҕус пууннар. Ол гынан баран ыраах кырыы нэһилиэктэргэ аптека боппуруоһа уустук. Уус Алдан Тандатыгар эми-тому участоктааҕы балыыһаҕа баар пуунтан ылаллар. Араас эм хоох холобур аҕыйах эмп баар. Киһи маннык эмтэнэригэр выбор аҕыйах диэк курдук. Сотору кэминэн эмиэ биир үөрэх дьыла түмүктэнэн, студеннар ким сынньана, сорох практикалана тарҕаһыаҕа. Онтон фармацевт буолан баҕалаахтар төттөрүтүн докумуоннарын туппутунан колледжка тиэтэйиэхтэрэ. Үөрэххэ ылыы балаһыанньата уруккутунан уларыйбата. Экзамен суох эрээри, аттестат түмүгүн көрөллөр уонна биирдиилээн кэпсэтэн уопсай билиини тургутуохтара. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Табаны иитии хотугу улуустар олохтоохторун биир төрүт дьарыктара буолар. Бу салаҕа баар кыһалҕалары, инники былааны Булуҥ улууһун табаһыттара мустан дьүүллэһэллэр. Салгыы Тиксииттэн биһиги корреспондеммыт. Бу күннэргэ Булун улууһун Тиксии бөһүөлэгэр табаһыттар сүлүөттэрэ саҕаланна. Табаһыт сүлүөтүн улуус табаһыттарын маастарыстыбаларын көрүү, хоһуун үлэ сыратын дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрии, эдэр дьоҥҥо идэни холобур оҥоруу быһыытынан сыаналыахха сөп. Сүлүөт бастакы күнүгэр бары нэһилиэктэртэн табаһыттар, тэрилтэ салайааччылара, аҕыйах ахсааннаах хоту норуот түмсүүтүн салалтата кыттыылаах төгүрүк остуол тула аһаҕас кэпсэтии буолан ааста. Кэпсэтиигэ сүрүн боппуруостарынан турдулар таба боруодатын тупсарыы, ахсаанын элбэтии, таба мэччирэҥ кистэлэҥ сирдэрин дьүүллэһии, ону тэҥэ табаһыттар хамнастарын үрдэтии, эдэр ыччаты таба иитиитигэр уһуйуу. Таба иитиитигэр отон улахан проблема диэн кадр тиийбэт. Эдэр ыччат билин табаҕа үлэлии тахсыбат буолла. Бу табаһыт престиһэ түстэ диибин бу кэнники сылларга. Онон табаһытта тиийбэттэр. Таба иитиитин технологията тутуллубат. Адьырҕа кыыл элбээнэ, бөрө, эһэ, биһи холобура 200 биһонтан тахса бөрөнөр өлдүбүт уонтан тахса устатыгар. Кэнники сылларга улуус үрдүнэн табах саана сылтан сыл ахсын мөлтөөн, сүтүк элбээн, көрдөрүү сүрдээҕин түстэ. Аҕыйах сыллааҕыта сүүрбэ тыһыынчаҕа тиийэ сылдьыбыт буоллаҕына, билигин оройуон уон аҥар тыһыынча эрэ табалаах. Республика үрдүнэн элбэх уураах ылыллар, нормативный акта тахсар, ну, үлэһит үлэлиир. Миэстэлэригэр сититик холоруллубат диэххэ үчүгэйдик ылыматтар, үлэһиттэр уонна надлежащим образом контроль юридический диэххэ Та организацияндык литовка ытылар кындык аны густой туман былырын түспүтүгэр биттинчи таба хөппүтэ. Кэпсэтии түмүгүнэн таба иитиитин күүскэ сайыннарар, табаһыттар олохторун-дьаһахтарын социальнай-материальнай өттүнэн быһаччы хааччыйар боппуруостары олоххо киллэрдилэр. Ольга Григорьева, Валерий Савельев, Саха телевидениета, Тиксии. Үөһэ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгин Сыралта сайылыгар Степановтар дьиэ кэргэттэр баанай хаһаайыстыбаларын тэнитэн кыһыннары-сайыннары үлэлииллэр. Ыал ийэтэ Саргылана Васильева быйылгы фермердэр съезтэригэр тыа хаһаайыстыбатын туйгуна анал бэлиэни тутуоҕа. Сиһилии биһиги устар бөлөхпүт. Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгиттэн үс биэрэстэ тэйиччи сытар Сыралта сайылыкка Степановтар дьиэ кэргэттэрэ бааһынай хаһаайыстыба тэринэн икки үөр сыспай сиэллээҕи отучча хороҕор муостаҕа тутан олороллор. Эбэ кытылыгар турар сайылык салгына ырааһа, оттуур сирдэрэ чугаһа, олус табыгастаах буолан кыһыннары көспөккө манна олохсуйбуттара быданнаата. Бааһынай хаһаайыстыба баһылыга Владимир Степанов аҕатыттан хаалбыт аҕыйах биэнин төрөтөн ууһатан, сылгыһыттары кытта убаһаларын тастаһан хаан уларытан үөрдэрин тэнитэр. Ыаллар бары сайылыкка тахханнар кыстык курдук да буоллун ничего кыра дьиэ туттаны үүтээн туттаннар онно сылгыларын аһаталлар буола сылгылары өссө үчүгэй туруктаныылар Оттон ити дьиэ аттыгар киллэрэн аһаталлара куһаҕан сылгы аһааҕа да элбэх буолар. Сылгыҥ аны били дьиэтимсийэ аҕалан бөһүөлэктэн арахпат буолаҕала. Ыал аҕата сылгыларга ордук сыһыаннаах буоллаҕына, кэргэнин ахтары көрөр-истэр. Саргылаана ийэтэ ыанньыксыт буолан сүөһү көрүүтүгэр омос сааһыттан сыстыбыта. Эдэр сылдьан ыанньыксыттаан субай көрөн үүт да собуотугар үлэлээбитэ. Онтон 1990 сылтан бэйэ хаһаайыстыбаларын тэриммиттэрэ. Төрүөх кэмэ саҕаланан хотоҥҥо түөрт ньирэйи билиннэ. Бу күннэргэ өссө бэсиһи күүтэллэр. Күөх окко үктэниэхтэригэр диэри барыта 15 ынах төрүөхтээх. Ол оҕуспут суох, ону оҕуспутун быһан атын дойдуттан атастаһан ыламмыт биһи саптарар эдилээх буолааччыбыт, ону быйыл биир эмит сүөһүн атастаһаммыт эмиэ оҕус булаһатыырбыт буола. Манна ким кэлэн сабыай кэнтиккэ барбаттар, манна оҕус кэлбэт. Саргылана Ивановна тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыыга өр сыллаах үлэтэ сыаналанан, быйыл тыа хаһаайыстыбатын туйгуна бэлиэнэн наҕараадаланар үтүө чиэскэ тигистэ. Онон күн сарсын Дьокуускай куоракка айаннаан, фермердэр сиэстэригэр үөрүүлээх быһыыга-майгыга анал бэлиэтин тутуоҕа. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Сахабыт сиригэр бу өрөбүл күн бэлиэтэнэр Аҕа күнүн көрсө бүгүн Национальнай библиотекаҕа Аҕа ыал тирэҕэ бырайыак иитинэн республикатааҕы уонна куораттааҕы үс күрэс түмүгүн таһаардылар. Күрэс түмүгүнэн аҕыс уон ыал кытынна. Кинилэр ортолоругар аҕа туһунан хоһоон күрэҕэр ситиһиилэммит оҕону иитэ ылбыт Павловтар дьиэ кэргэн Сэттэ саастаах кыыстара Света Левченя Арчылана Москваҕа барар путевканан наҕараадаланна. Ариан Кондратьев, Степан Новаскинов хоһооннорун аахпытым, икки ыйынан үөрэппитим. Кыайыыны аҕабар аныыбын. Бүгүн көркүлүү күнэ дьону-сэргэни күллэрэр республиканы биир гына тилиэ көппүт араас монологунан биллэр Туяра Стручкова куолаһын үгүс дьон истибит буолуохтаах. Көркүлүү көҕүлүттэн туппута далбар хотону кытта биһиги устар бөлөхпүт көрүстэ. Пенсиябы кэлэн да үөрдүбү-көттүбүт аҕай бу дьоллоохтор. Билсиҥ Туяра Стручкова. Кини куолаһын истибэтэх киһи арааһа аҕыйах буолуохтаах. Туяра Яковлевна Уус Алдан Дүпсүн нэһилиэгин Остуойка диэн кыра учаастакка аҕыс оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ бүтэһик кыра оҕонон төрөөбүт. Оҕолору ыарытыйар буолан итиннэ баһылаабатах эрээри, талаанын таба тайанан үлэ күнүгэр сылдьар. Дьэ көрү күлүүнү, хаха көрүн күлүүтүн бэйэм ути жанр буохтубут киһи буоллаам. Онон бэйэм хайысхам ити быһылаах. Биир мөтө айылҕа бэйэтэ биэрбит талаанын сылдьабын. Айылҕа тугу биэрбитинэн. Оҕо эрдэҕиттэн олоҕун оҥкулун өтө көрбүт курдуга. Куруук ыаллаах буола оонньуура, ийэлэрэ куоракка сылдьар диэн дьиэлэрэ хатыылаах буолара, тиэргэн оҕолоругар кэнсиэр көрдөрөрө. Мин олоҕум олуга олох эрдэттэн, оҕо эрдэхпиттэн айылҕа таҥара бэйэтэ оннук анаабыта буолуо. Ол оннугар, конечно, миэхэ оҕону урууну биэрбэтэх. Мин ити оҕону төрөтөн кэнниттэн ытыспа хоттубутум. Инньэ олоххо дьиҥэр сүрдээх ыараханы көрсүбүтүм буоллаҕа. Ону бу сыана уонна көр-күлүү жанра баар буолар. Бу биһи жанрбыт наһаа ыарахан жанр. Толору залы күллэрэр ынырык уустук. Баай күлүөхтэрэ буа дии. Ону оҥорорго чочуйарга уустук. Ол гынан баран оттон ол айылҕа таҥара биэрбитинэн иһин баччаҕа наһаа сириллибэккэ үлэлээн хамсыыртахпыт чэ. Билигин Аркадий Новиков тэрийбит Көөчөөн көрө мини-театрыгар администратор артыыс быһыытынан үлэлээбитэ алта эрэ ый буолла. Сыл аҥарын иһигэр күүстээхтик үлэлэһэн республика үгүс улуустарыгар гастроллаан кэлбиттэр. Сыанаҕа кэпсиир монологтарын бэйэтэ суруйар, оонньуур, бэйэм монологпар бэйэм хаһайыммын диэн күлэр. Ити ватсабынан тарҕаммыт куолаһын үгүс дьон истэн күллэҕэ. Мин олох хаччыбынан галяграм баран олоробун. Хаччы, тобук, бабла нету. Аха театрыгар концертка ыҥырылламмын выступайдаабытым. Уонна бүтээт даҕаны сразу таксина мэҥэлээтэҕим дии. Нэһиилэ өрүһүрэ туораабытым. Бэстээхэ тиийээппит бэйэбэ тиийэ кэлбитэ. Ким хайдах устубута ола билбэппин. Оттон эмиэ даҕаны биир өттүнэн хайда эрэ тарҕаммытыгар бачча сөбүлээбитэх курдук этим. Мин итини сыанаһа ааҕарым этэ буолла. Бэйэм киэнэ хасааһым этэ буолла. Наһаа элбэх киһиттэн иһиттим бу концерты илдьэммин биһи инин истэбин наһаа үөрэбит биһи эбиэккэ истэбит биһи балыыһаҕа ыалдьа сытан истэбит онон дьон онон күлүүнэн эмтэнэр диэн эмиэ да барбыта дьоҥҥо туһалаатаҕа дии. Олох очурун туораабыт Туяра Стручкова көр-күлүү олоҕун салгыырыгар олук уурбута. Кини айан таһарбыт монологтара олоххо дьиҥ баары ойуулаан кэпсиирэ дьону-сэргэни күллэрэн олохторун уһатар. Олег Колесов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы реклама кэнниттэн биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Впервые в Якутске 2 апреля на арене цирка ансамбль «Гулун» и балет бриллиантового цирка представляет шоу-проект «Арт Фьюжн». Только до конца апреля в магазинах Азбука Мебели скидка 15% на все диваны. Азбука мебели. Азбука мебели. Есть вещи, без которых можно легко обойтись. Но их так сильно хочется. Обратитесь в ВТБ. Возьмите кредит просто 15. Побалуйте себя или своих близких. Осуществите мечту. Кредит просто 15. Единая ставка 15% годовых. АТБ. Банк простых и быстрых решений. Бактерии атакуют. Но уникальные антибактериальные окна от компании Max Prof нейтрализуют до 90% вредных бактерий. Антибактериальные окна – защита вашей семьи. Закажи прямо сейчас.